13 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Metotisi Soofaatasi mai Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, o le tatou asiasiga masani foi i maota gasegase, pei ona masani ai tatou pokalame i taeao aso taitasi, i le tatou pokalame lea o le asiasi atu i maota gasegase. Ia, a o le i asiasi atu la i maota gasegase, talitonu foi i lenei taeao, ia i ai nisi o aiga ua alafai mai foi i faanoanoaga ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti. Ua afea ai foi nai o outou aiga i lenei taeao fou. Tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, finagalo faanoanoa, ona o le toesea ai o e pele ma mamae ia te outou. Ia, talitonu foi, tapenaina e le Atua finagalo faamafanafana ia te outou e pei o la le Tusi Paia, amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. On behalf of our Maota Samoa Viiga o le Atua family, I would like to say a few words to our sister Julie from California, United States of America, for the passing of your beloved husband, a brother, a best friend, a member of our family, Maota Samoa Viiga o le Atua, last Sunday morning. So, very sorry, Julie. We were not there to help that when the haters murder him. Sorry, Julie. We were not able to look after Pat when he was in Samoa for only one day. Sorry for your loss. We pray for you, Julie. Let the Holy Spirit to heal your sorrow and wipe away your tears of sadness. Looking forward to meet you here in Samoa in our family. Mo i latou e o lo o mafatia i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, so o se maota gasegase, amata atu i Samoa nei, Niu Sila, Ausetalia, aemaise le Malo tele o Amerika, aemaise foi o Amerika Samoa. Tau ia ina ia agalelei le Atua, fai vavega, o le Atua o faamalologa, o le Atua e tali tatalo, o le Atua e tali manao, pai atu, pai ifo, pai ane ona aao agalelei ia te outou, ma tafiesea tiga ma mafatiaga o le tino o lo o outou feagai ai i lea taeao ma lea aso, aemaise i latou o e o lo o mafatia i gasegase tumau o le tino, i nai tamā, tinā, o uso tuagane aemaise lava nai fanau pele. Faamanuia le Atua ma faamaloloina outou mafatiaga o le tino, aemaise foi le soifua matua o le nai tamā ma tinā matutua, o e ua ova atu ma le tai 70 tausaga le soifua, o la lava le Tusi Paia, e ui lava ina soifua, ae tou te soifua ma le tiga. Amuia foi outou, e ui ina soifua ma le tiga, a o lo o faafualeva e le Atua lo tou soifua, tou te mafuta ai ma nai o tou alo ma fanau ma aiga. Taputapuai foi ma faamanuia, a o feagai i latou ma tiute fai o aso taitasi. Faamanuia tele le Atua ia te outou tamā ma tinā matutua. Aemaise foi i latou e o lo o tafili saunoa ai le Alii o le lalolagi i o latou finagalo ma loto, e ala lea i le ita o le mataua o le loto eleelea ma le loto ua leaga, ia ma oooo atu ai lava i nisi tulaga ua oo i le tulaga o le fasioti tagata, ia ona o mafatiaga o le loto mataua ua tafili saunoa ai le tiapolo. Tuuina atu i le Atua mafatiaga o le loto, gasegase o le loto ma finagalo, e na o le Atua lava na te mafai ona aveesea ia mafatiaga i Lona mana agalelei. Ia te outou o e o lo o maua i ia ituaiga o gasegase. Le viiga lea o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai ma tuuina atu ai i le Atua o tatou manaoga, e ala i faanoanoaga, e ala i mafatiaga o le tino, ia aemaise o mafatiaga o le loto e lē mamā. 2 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese a le Ola Toefuataina, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, momoli atu ai alofaaga ia te outou uma, o e o lo o taotaomia i falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia aemaise foi i latou o e o lo o taotaomia pea i le gasegase o le loto mataua ma le loto e le mamā, aemaise foi kulaga faapena. Ia, lea ua mafuta mai le Afioga Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti. Ia malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi ia taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le Lagi. Malo le soifua Inu. Ia, tatou taufai faamalo lava le soifua manuia i lenei taeao Toleafoa. Manatua ai foi i lenei taeao ia le Afioga i le le sa avea ma faipule ia ia Tialavea, a, Tialavea Hunt, ia aemaise foi si ona faletua, ia faamalo foi le malaga manuia a, tusa fai le tatou lotu i le Aso Sa Tua le lotu. La la ou te sasao i le faalogologo foi i le fono, e fiafia ou te alu faalogologo i le fono. Ou te fiafia i taitaiga o le fono e le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, a, ia, po o le Taitaifono foi a le Puleaga Katoliko i Siusega Toleafoa. E ese foi le malie ma le agamalie o lea Taitaifono, a, e le umi lava Toleafoa ae maea le fono. Ia, ae atu loa si ou tuagage foi lea i le musumusu atu ia te au, ia, tatou le o, leaga e i ai le mea ou te alu i ai, a. Ote, afioga ia Tialavea, a, ia, faamanuia lava le Atua i afioga foi i maleifua mai i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, o le agaga lena fetufaai Ainuu. Ioe. Manatu foi ia fainale i le tatou fono i le Aso Toonai. Ia, aua foi le faafofogaaga o tama ma tina matutua i le tatou mafutaga faifaipea. Ia, o le fonotaga lea tama ma tina, i le Ekalesia lea finale o lo o faapena ona faafoeina e le finale le Afioga ia Patele Saena, a, Leaena. Leaena. Leaena, ia, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Faleata ma le faletua ia Fuatino. O le mea finale e taua ai tele ia, ia, o le, o mea faapenei e taua ia, maumau pe ana faapea o la e faalogologo ai isi ekalesia i faiga o latou fono. Ma mea pea faapea ou te tago la e, e, e live le fono lea. Ah. Aua a fai nei fono ekalesia, ah. E fai atu ai ni e uma le lotu fai le fono. Ah. Fai o le leai o ni meaai. A le mea ou te ata ai Toleafoa e, e uma loa ona faitau ia minute o le fono, ia aumai mataupu ma mea. E i ai ma se isi mataupu, a. Ia, e i ai se finagalo faaali mataupu lea. Ia, le, le faiga lea toeaina. Tele ina mulimuli fono i le Tala Tupe, a. Faatalitali mai tagata. Aua o le isi tagata, Ua fia alu e manao e faalogologo i le Tala Tupe. O le fono la a le afeina le Ekalesia lea a le a le afeina lea o lo o faapena ona auai le Afioga i le Taitai Sili Doctor Tuilaepa. E muamua le Tala Tupe. Ana uma le Tala Tupe, ia, faatu mai se lafo e pasia, Ioe, ia, na uma, ia, faapea loa la ia lea o le, le toeaina, ia, mataupu lautele. Na na uma le mataupu lautele, ia, mea loa, ia, tatou, ia, tuu atu loa i le afioga ia Patele mo se faamanuiga o taumafa. Na le tolu lava vaega i nuu. Afai la e tolu, na tago lea e faalua minute le mataupu, na le ono lava minute le fono. E silafia oe Toleafoa. Na uma loa lea o le fono lena ae sosoo atu ai loa ma le fono a tina. A, ou nofonofo lava lea ma ou mafaufau faapea, ia o au foi o le tina Toleafoa. Ae aua la o le, o le aso, lou Aso Sa muamua lava, ae sosoo loa ma le Aso Sa o tina. Ia, lea la e ta te o atu ai foi e fai le ta galuega foi lea o le, o le faauma o le pueina o le lipine a le aufaipese a Siusega. Ia, ae faapea mai ai loa lea ma le tina le faletua o le galuega ia Fuatino. Ai ua sau ai ma oe i i e siva atu ai i i le a. Ia, te la Toleafoa, ia, ke faalemasani foi ia i le. Ia, ae na ou alu lava lou usitai. Tusa o le lenga o vaai atu e siva i faapea. Ou alu lava lou usitai aua e faigata foi se manaoga e aumai ae le taliaina. Ia, na ou alu ai lava lea. Ia, ae ua, lea ua la alu le ta 3 masina i nei Toleafoa, ia, ona o le tele o le tuatuagia i mea lava tau faamasinoga o aiga tulaga lea ua ma, ua ma, foi lea ua ma nonofo ai. Ia, a o le mea, ua ta fia alu lava i Ausetalia, maimau pe ana tele ni ata tupe ta te alu ai ma ta toe sao taitasi vaiaso ma, ia o lea lava e tau fuafua atu lava le alu. Ae ou te vaavaai atu lava, ia pei lava o le a le alu, pei lava o le a, lea foi ua aumai le isi faalavelave ma le isi faalavelave, ae le mafai ona taalo ai ia ona o taita ua maliu si ou tuagane sa feagai ma mea a le matou aiga Toleafoa. Ia o lea la ua ou faapea, leai, o le a ou nofo loa i le fono a nai tina, a. E leai sou manatu e faaalia, ae ou te nofo e ou te fia fesoasoani foi au ia e ala i se $1 po o se $2 e fesoasoani ai foi i mafutaga a tina, ia po o ni nai galuega foi e faia e o e igiigi le vao ma igiigi palaau, a, o a uma ituaiga, ia lea la na ou nofo ai loa i le fono telefoa nai tina o Sisega i le Aso Sa, ia ma ou. Fai lea se meaai o le tou fono. Ma ou fai mai ia oe ia o meaai mai ia oe ua e lapoa i lou ai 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 toonai mai ia Samau. Lea e taukulikuli atu le ia na le le faalogologo le a la le mea na oo i ai. Ia, o le uiga o lau faamatalaga Toleafoa, maimau la pe ana tutusa ia le fono ia a le vaega lea ma le fono lea e Taitaifono ai ia toeaiina a, le umi lava ae uma. Ia ui lea Leaga ia. foi ua fono ia. O fono e fia faaalia ai le tagata ia. O le umi lava la o le fono, o le umi e manao e faaalia pea na imi a. Lea la tatou vaai ai i fono ia lea tatou vaai i luga o le Te iloa televise. e Toleafoa, kiga ou le fia alu i ni fono a, ae ou te alu lava, e manaia e aumai ai foi le mea aoga ma le taitaiga a le isi tagata. A, a ta vaai atu e le tutusa la ta ita taitaiga ma le taitaiga a le isi tagata i mea tau fono. Afai la e manaia lea, ia fai loa ma faataitai aua o aoga lava mea uma Toleafoa. E, e le isi vaitaimi na i a. Ia o matou i Ausetalia, na fai ai le, na fai ai le matou fono, a. O le fono la, o le fono foi lena e faapea e, ia, e fono a le Ekalesia Katoliko, mm. Faamatala pea le mea na tupu. Ia ua whenale le, o le, o le mau ia te au whenale, ia te au a ia i taimi o le matou fono, o le puipui o le auauna a le Atua, ai nei, puipui. Ia, tele la taimi o te whaare so manatu. Ah, O te aloalo sa whinale i ni mea whinale e ona awhainga ai le auauna a le Atua. A te tainga. A o vaai i se mea o inu pia ai a pātele. Ah, Ia te taumafai lava te aloalo ese ai. Ah, ona o le a, o te le e magiki o kino. Ah, mm. Whinale i nanga le ua oo mai le taimi o le tū whaa le tino. Ia tele lava o ekalesia. Ia pei lava a whai a whinale ua masani a latou, ia i ma taumafa ina. Ana alu ale o le faifeau ia alu i ngā latou fale. Ah. Ia le ekalesia la matou, e leai la inu. Toe taumafa faatasi ai i whinale ma le afioga patele ia ese foi ia le latou foi faatofalaiga ia le tulaga tau. O le mea la ua fai le talanoaga inu, ua faalogo atu, ah, ua mai e le isi aualii na, e manao whinale le faaiuga o le tausaga, ia faatele ia ia le tu foi le inu fale e seleni e ave e aumai se taumafa pia patele aua foi le a le mea lea na tupu sa ou finau ai e leai e te le lagoina e le isi matua na na lagolagoina lau manatu ai nu e le i sau patele nei e tatou e faainu pia na sau nei e talai talalelei ia vai na sau patele o pae e ave ua lapoa ia ua oo se tulaga faapena o le mea la lena o ata ai e taua ia te au a e eseese lava. O lau lava talitonuga, tasi lena vaega e sili atu ona ou faanoanoa tele i ai, ia aemaise lava taimi whina le tagofia ai le ava malosi. Ia, o le, o le manaia la o le tulaga, a ia tatau lava ona puipui, ai nu te le manao e alu ai se, se, se ia e maua lava le avanoa e taumafa ai foi le afioga i le, i le, ae aua ne i avea ma mea foi nale o le a fai ai ni, ni, ni vaega foi nale tetele ai nu, po o le mea lena lea sa ou tetee ai, e lagolago ai au e le isi tina. Ia ou te talitonu lava, ia, na o le Atua lava e faamasino i manatu, a o le puipuiga o le galuega a le Atua ai nu. Malo. Ia, e eseese foi lava lagona ma finagalo Toleafoa. Moi. Ia, ia te au ia i lau au ia tilotilo i le mafutaga foi a nai tina i Siusega. O se mafutaga manaia tele Toleafoa e tumu le auao sinasina, nai tina matutua. Amuia se mafutaga tina e tumu ai ni ni ao sinasina Toleafoa. O e sa muai asa le gasu o le taeao i le mamafa ia ma le susu ia aemaise foi o galuega uma ia i le tauatinaeina o le galuega a le Atua ia ma ua pulapula lagoto foi lo latou soifua auauna i le Atua e ala i so o se tiute fai. Ia a o lea lava e taumafai e faamaopoopo ia mea nei o mafutaga tina Toleafoa. Malie lava. O se mafutaga manaia tele i lau au ia tilotilo ia nai tina i Siusega. i amuia foi ia lea Ekalesia ia po o ia foi faalapotopotoga o lo o tumu ai ni tinā matutua latou te faufautua i galuega, ia aemaise lava le autalavou. Ia aua o lenei foi vaitaimi ua fai lava si saosaoa tele o le alu o mea nei o tagata talavou, ia a o lo o i ai lava nai tinā latou te tau taotaoa ia ma aumai foi nai fautuaga, ia aua le alualu i luma o le galuega a le Atua. Ia o le tala atu lena Toleafoa i manaia, ae ou te talitonu, a ta o i se viiga lea le Atua, se i momoli atu ai lava ou alofaaga i le faletua, le tina ia Fuatino a Fata, Faleata Fata, ia aemaise foi le tina matutua ma o le o le mafutaga i Siusega, ia, a Palisi i Siusega, ia aemaise foi nai tina le, ma, le mafai ona auai mai i tatou i, i, le, i fonotaga, ia ona ua faatutugata foi i latou, ia o lo o tapuai i malu i maota ma laoa, ia ma manatua ai galuega faatina, le gata foi i Siusega, ia ae so o se mafutaga lava tina i Ekalesia taitasi, ia amuia foi outou ia o lo o faapupula pea le lamepa, faaloa ma faasulu, ia o tatou lava o le ola, ia o tatou foi o le auli, ia o le pae ma le auli, faamafolafolaina so o se maanuminumi, faaleleia so o se mea ua faafaigata, ia po ua faalelelei foi, ia e ala lea i le tatou faufautua aemaise tatou galuega fai i le aso ma le aso. Ia, pese lea e momoli atu ai alofaaga mo outou, ia a o tapena mai le tatou malu taeao. Ua ou iloa o a'u na faalasa Ia Iesu le Alii o lou faaola. Ua ou iloa o a'u lava na pu'e. o le viiga na o le Atua na tapenaina i le Ekalesia Metotisi mai Tanugamanono e momoli atu ai alofaaga i lau Afioga i le Faletua Fuatino a Faleata Fata, ia, mo le galuega tele o lo o e feagai ai i le toatele foi ia ma le aosinasina o si au foi mafutaga tinā, ia aemaise foi nai tinā matutua, tinā feoloolo ma tinā laiti o le Ekalesia Palisi Siusega, ia aemaise o nai tinā uma lava, fea lava se Ekalesia, ia o lo o e i ai mafutaga tinā, ia fai oe ma tinā e faamoemoe i ai le tinā o le galuega, ia aemaise foi le saili i ai o le tofa faale-Atua, faafilemu ai so o se ituaiga o mafutaga. Ia aemaise lava le tinā ia Tina e mafuta mai Palisi, ia tinā lea ia Tina, ia so o se aso lava, so o se aso sa lava o te alu ai e toonai i o i le, i le, i le fale lea le, le Orator, e te vaai lava ia Tina e gaogaia lava lana laulau. Te i a lea i le Aso Sa lea na tea nei, ia ua ou alu atu loa ia ae faatalofa mai Tina a la faatoa savali atu i totonu. Te le masani la ia Tina, ae ou te vaai soo i ai i totonu o le Orator, ia e na o ia. Ia, na iu lava lea ina ou sau loa faafeiloai Tina ina ua uma ona ou maona ma ou laulelei lau afioga. Ia, ma talanoa loa lea ma Tina, fai mai loa ma se tala a Tina, ke iloa oe, o le aso muamua lava, Aso Sa muamua lava na ou vaai ai iā oe, o lau mea e mataʻi o ou vae. Fai atu, aisea? Me ou vaai, mataʻi lau savali, ma lau savali aku e lau mai tou mea tausami ma Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi si ou alii, ia, o lau mea na e tilotilo. Ke iloa la oe, na uma loa ou alu loa i le matou fale, ki lau telefoni, fai ma lau live, na matou feiloai ananei ma le Afioga i le Taitai Sili, ia Doctor Tuilaepa, ia aemaise foi ia le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ma lona faletua. Na outou fai mai foi e pio le vae o le fafine. Ona ou ata lava lea ia, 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 ia Tina, a. Na outou fai mai foi e pio le vae o le fafine. A o le mea lea na ou maitaua, e leai se savali, e leai se pio, e leai se a, ma se a, ma se a uma lava mea ua fai mai ai Tina le. Ou ata lea, fai atu ia Tina, ia e te popole fua i ngā puaa. E Tina, e sao ai le tala, faatoa talitonu lava Toma ina ua vaai. Fai atu Tina, Na aumai lava au e le Atua e lelei uma ou vae lua, ae ona o lou au lava ia faatamala, lea na mafua ai na mai ou vae. Ia, ae o lea ua e silasila mai, ia e leai, e te le faapena. Ia na matou ee i le tasi lea lagolago malosi a le HRPP, Toleafoa faamanuia le Atua Tina, ia foi le Atua i si au pisinisi ia o lo o e galue ai, ia aua foi lou fiafia i lenei lalolagi o faigata ma le tele o puapuaga. Ae Toleafoa, Manuia lava lau le malu taeao. Te iloa inu, e le i faia le malu faaleagaga. E leai se paga o le e uma loa kale pese ae siva loa. Fai loa le mea lea e fai e lilo mai ava maina a. E fai lava aga ia faafiafiaga e le ke. Koe o sokuiga lilo, sister. Matalia la a sausaunoa ia lilo mai ava. E faaaoga ona aao ia. A o oe le moomia faaaoga o aao ia. Ma le mea nei, e, o te fautuaina lau afioga, ia, po o lau susuga fai nuu. Leaga o le toatele o tagata, ua sui latou foliga talu ai oe. Le uiga lau, finagalo avea le le fiafia ia oe. Ma ou fai mai e le lelei ou aao. Ia, a o lea ou te talitonu au ia, e le i iloa le vaega lea i le malolosi o ou aao. Ko lea foa, manuia le maluta. Ka ilo foi ia mo le pulu vina lea ainu, a, le tate vai i luga TV, a, e le mamao i le mea e lelei ai le tagata pe a faapena fetoai ma ou aao ainu. Ia, leai a le faia le malu faleagaga ainu. Lea na maua atu foi i le faalogo pe na saunoa foi i le tulaga foi e tusa ai foi ma ia si uso ia Pat, ia ua amia le Atua tafao mai Amerika, ia e sau nei i Samoa e ma, ma, ma te feiloai ai i le aso Faraile, ia sa ou fiu faatali o i e le i maua se avanoa, ia ae te ou faalogoina le o le aso Toonai, ia na faatali, na ou faatali a finale ma te feiloai, ia peitai ai nu na ou sau faapea au ua le oo mai, ae sa ma talanoa le Aso Faraile, sa ma talanoa i le video call o te Savaii e faatauina foi o le faamoemoega foi po o tulaga foi o le o le saofai o le tupu foi o le suafa i totonu o Sapalii. Ia peitai la na ou tulituli mai sau ia e le po lava lea i nuu, ia na tupu ai se faalavelave. Ia lagona le le mautonu ma le mafaufau pea i le Alii, ia na o le Atua lava e tatou te sulufai ai i taimi faapenei. Ia faapena foi ma fesootai foi le Afioga i le Sao, le Professor Afualo, e momoli foi faamatalaga, ia o taualumaga foi, aemaise foi ia si ona faletua i Amerika. Ia o mea faapenei e tapena pea tatou i so o se taimi i nuu, ia tama ma tina matutua, ia tatou tatalo mai mo lenei uso, ia e mafaufauina o le a tupu ai se faalavelave, ia lea lava i lima o leoleo, tulaga faapena e momoli atu ai le faamaisega i le paia maualuga i le aiga, le afioga Professor ia Dr. Fualo Luagalau, ia po o le fetalaiga foi a Manu, si o matou aiga i Moataa, ia nei faalavelave se taimi o le a atoa atu se tulaga, ia e pei o le tulaga na i ai a le fai le tatou malu faaleagaga i nuu. Le tatou mataupu le malu faaleagaga lenei taeao, tama ma tina, maualuga pea le viiga ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili le afio o le Agaga Paia i lenei taeao. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai lo tatou Atua, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Tatou maua se manatu mai le Faataoto 11 i lona fuaiupu e 30 e faapea, O le fua o le amiotonu o le laau o le ola lea, ma le na te maua le agaga e poto ia. O le fua o le amiotonu o le laau o le ola lea, ma le na te maua agaga e poto ia. Manaia e tatou faasoa faale-mafaufau tama ma tina, maua foi se manatu lelei e faapena ona tautai ai le tatou aso fou mai le Alii. Aisea e talanoa ai tagata e uiga i le alofa o le Atua? Tele lava o taimi e faaaoga e tagata i latou tala e fai e faaaoga le alofa o le Atua. Tele o taimi pei e muamua mai lava o le alofa o le Atua. O le manaia ia o le mataupu lea tatou te faasoa ai, ae le o le faaolataga na ia ofoina mai. E talanoa i le alofa o le Atua, ae le talanoa i le faaolataga i le ofo mai e le Atua. E lua mea tetele ia tatou te vaai ai pea i totonu o le galuega a le Alii. E mafuli lava le aufaigaluega e talanoa i le alofa o le Atua, ae pei e faatauagavale i le faaolataga na ofoina mai e le Atua. O mea ia tetele e lua e taulai ai le mafaufau o le tagata fai mafaufauga. E talanoa le alofa o le Atua, ae tatau foi ona malosi lo tatou talanoa e faamanatu pea e tatou le alofa lea le Atua o le faaolataga. E ese le alofa o le Atua i mea finale mai, a o le alofa o le Atua lea na aumai ai Iesu Keriso, e ese le taua o le vaega lea. Lea la e i ai le tatou Tusi Faitau, o le fua o le amiotonu, o le laau lea o le ola, ma le na te maua agaga e poto ia. Lona uiga, a lelei lava a tatou mafaufau i mea ia e lua, e ese le manaia, paleni lelei, e le gata i lou mafaufau i le alofa lea na aumai e le Atua Lona Alo, ae toe mafaufau foi i le alofa lea le Atua lea tatou te talanoa i aso uma. Pei la e malosi tele tatou i le alofa lea le Atua, ae vaivai tatou e manatua le alofa lea na aumai e le Atua e ofoina mai lona faaolataga ia tatou. O lona uiga, e tele ina talatalanoa tagata i le alofa le Atua, ae le talatalanoa i le faaolataga na aumai e Iesu Keriso. O le a se vaaiga o le au, o le aufailauga o le talalelei? O le a foi se vaaiga o le aufai mafaufauga pei o tatou tama ma tina? A o le a foi se vaaiga faaleagaga? E tofu lava le aufaitofa le Fofoga Paia o le Atua ma o lona manatu. I le vaaiga faaleagaga i lenei fesili, e faapea, e toatele ua teena le laveai mai ma le faaolataga ona e mumusu e faamaualaloina i latou ma e mananao e faamaualalo e latou e i latou lava. E foliga mai e le matua tapenaina le tagata i le alofa o le Atua. Mo'i lelei. E le o lava tapena tatou i le alofa o le Atua. Ae oso loa i luga se veevea pe amata ona talanoa se tasi e uiga i le i le faaolataga a le Atua. Aisea ua faapea ai pe faapea te talanoa loa i mea faaleagaga, oso loa i luga le le fiafia o le isi tagata. Ae a talanoa loa i ni mea faaletino, oka, o le tagata sa leo laitiiti e leo tele. Ae a talanoa i mea faaleagaga, te i lava lea ua tu le isi alu, e le fia faalogo. O le uiga lena, ae a talanoa nei le alofa o le Atua i le itu faaleagaga, i le itu faaletino, oka se leo tele. Ae a talanoa loa i le itu faaleagaga, i le alofa o le Atua lea na maliu mai ai Iesu ma maliu, e te vaai atu na le fale Inkalisi. Ia le, le uiga o le faamatalaga foi nale, e manatua mea ia e lua, ne i e faatamala ai. O le toatele o tagata e fiafia e faalogologo i se tala foi nei se mea na tupu. Faataitaiga, a sau le se tala foi nei, po se tala mai Ausetalia, po Amerika, ia po se tala mai ia tatou i Samoa nei, toatele o tagata e o e faalogologo, e lolofi ai, pe se mea foi sa tupu laveaiina e se isi pai ma pai, po o mea foi lea e tupu i luga o le Facebook, e ala mai lava le isi tagata i le taeao e tilotilo po o a mea ia e tutupu. Faapena uma le tagata. Po o se tagata foi le mo le vaitafe po o le sami, fia iloa e tagata po o le a le mea na tupu. Ae a faamatala loa le faaolataga a le Atua, sole, matua toatele le aufulitua ma le au le fiafia e faalogo i ai, ma faapea ifo se maumau le taimi. Ou te, ou te talitonu o le mea lena lea e maua ai toatele o tatou. O nisi o kerisiano atonu e le o taimi uma, latou te momoli ai le feau o le faaolataga i se auala e sili ona malamalama ma le faatuatua. A o le mea e sili ona manaia ma suamalie i le faalogo, o lo o fetalai mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao ia i tatou, i le Faataoto lea 11 ma le fuaiupu 30 ua faapea mai, O le e manumalo i agaga e poto ia, o le fua o le amiotonu o le laau o le ola lea, ma le na te maua agaga e poto ia. Manaia ia. O le manumalo i agaga. O le a le uiga o lea faamatalaga? Atonu a e malo ni agaga se tele e ave mo le Atua i lea aso ma lea aso, oka se manaia o lou galuega. E alu faatasi mo ou galuega fai, ae ia malo se agaga o se isi e ave i le Atua. O le mea lena lea tatou te tausinio mai tatou o tagata faatuatua. Mai le vaaiga faaleagaga, e toatele i latou e teena le faaolataga ona e mumusu e faamaualaloina i latou. Pe le mananao e talia le faamaualaloina o i latou ona ua matua tele naua'i i le faamaualuga. Mea la nei e taua ai tele, seasea ona tatou iloa. A laveaiina se tasi, mea sili lena ona taua. E mafai ona tatou laveaiina mai se agaga o se isi, pe tasi, pe lua, ia, pe tele foi ni tagata e faalogologo i lau faasoa, ae maua le agaga e ave mo le Alii. Na afio mai Iesu e laveai tatou. Na o le toatasi lava le tagata soifua ua na o Iesu Keriso o le Faaola, po o le faaolataga mai le Atua. O lea ia tatou manatu ifo ai le taua o le vaega lea o le tatou faasoa, i le talanoa i le alofa o le Atua, ae faapena foi ona tatou talanoa i le isi vaega lea, le alofa o le Atua na aumai ai Iesu Keriso. O nai vaega ia tama na manao te oo ai lenei taeao, faapena ona faamalosia ai pea tatou i le faapaleniina o le alofa o le Atua. E maua loa se mea, tatou faapea o le alofa lea a le Atua. Le itu faaletino, tele mea, o le alofa lea mai le Atua. Ia, ae manaia foi, faamamafa foi ia i tatou le isi alofa lea le Atua na aumai i Lona Alo Pele o Iesu Keriso, maliu i luga o le satauro, le laveaiina i tatou. E le gata la i le tatou fiafia i le isi vaega lea o le alofa o le Atua i lalo o le lalolagi nei, Ae a mavae le lalolagi nei, a o lea ua uma ona tapena e le Atua le isi alofa mo i tatou, na aumai ai Lona Alo Pele e maliu aua i tatou mo le mafutaga ma Ia tumau e oo i le faavavau. Ia o le tatou faasoa lea tama ma tina, faafetai tele le faalogologo i uso ma tuafafine e fiafia tatou te fetufaai i lagona faaleagaga aua le malu faaleagaga tama ma tina matutua. Faafetai Nu'u mo le avanoa. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Maua pea lou malosi mai le Alii, maua foi le poto ma le malamalama, faauiga ai ana Afioga Paia, ia aua foi se faalumaga faaleagaga mo le faafogafoga mai o nai tama ma tina matutua paaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua i aso taitasi. Le viiga lea o le Atua, salani ai Lana Afioga Paia, liliu mai, ia o tatou tala mea o tupu o le a tupu tau tupu, ia aemaise foi o tatou tofa tatala, ia pe a i ai se taimi. Toe 8 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia EFKS mai Vini mai le Vini Fou pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, ia i lalo o le taitaiga a le Tamaitai Faipule ia Aeau Tima pei ona outou silasila ma faafogafoga mai ai. Ia e momoli atu le faamalo ma le faafetai ia te outou le mafuta mai i lenei taeao. Talitonu foi ia o lo outou tau maitau mai, Po o le a le mea ua loto vaivai atu ai foi le Maota Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao fou. Ia, o le atalii foi ia, ia Petronia Salele, o ia o se paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua e alaala i Kalefonia i Amerika, ia, ma si ona faletua ia Julie a Petronia Salele. O lea foi atalii, ia o le tei o Toleafoa i le afioaga o Moataa, ia, a o le nephew foi o le afioga i le Polofesa ia Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Wood Salele. Ia, o Petonia la, e le fiafia Petonia e ta'u le upu lea o ia o se nephew o o o Polofesa Afualo. Ia, ae e mana'o ia Petonia e ta'u o ia o le uso laitiiti. Ia, o Petonia, ia, o le tama o le alo o le tuafafine matua o Polofesa Doctor Afualo. Ia, ae ai lava sa sa tausi mai lava Petonia a o laitiiti e matua o Afualo. Ia, se foi o matua Polofesa Afualo, ia, o ni faifeau. Ia, na la sa tausi mai ai foi la ma Petonia ia i matua ia. O la la e faapea Petonia ia, o ona matua moni lava ia na tausia ia. Lea la faatoa malamalama Petonia e leai o o ona o ona o ona grandparents ia sa tausia ia ia. Ia, ae mo le taimi lava nei, e oo mai lenei taimi, e manao lava Petonia, e kua iika tele Petonia ae fai atu se isi o lona aiga o ia o le uso, o ia o le, o le nephew po o le tulaga faapena. E matua faasao mai lava e Petonia, o au o le uso laitiiti, aemaise lava ia Polofesa Afualo e te ata ai lava. Ia, ua leva ona valaau mai ia Petonia, o ia foi o se, o se, o se lagolago malosi a le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua i so o se mea e fai. Ia, ae lagolago malosi foi i le tatou HRPP, e ala mai lea i le Maota Samoa, viiga o le Atua lana ia tautua. Malaga mai lea o Petonia muamua i nei ae ma te le i omai, ia, e i ai nai tamai sau fia faatau sona, sona fanua. Lea la ua toe malaga mai Petonia e faamautu, ia ma sau ai i le seiga o le lulu a tatou, ae 20 ana pepa na faatau i Samoa nei, ma lana 5 pepa na manao lava e faatau mai sana 5 pepa e fesoasoani ai i le Maota Samoa, viiga o le Atua ma pepa o lo o faatauina. Ia, o le mea la ua tupu, na ta'u mai e Petonia o ia e taunuu mai nei i le Aso Faraile, matou feiloai ai lea. Kuai ou fiafia lava foi, auā a sau nei Petonia, ua matua tele ai lava ka tupe e aumai ia Petonia. Ia, e taunuu mai la Petonia, o la ma te i Savaii na ma o i le vaa o le 8 i le Aso Faraile i Savaii. Ia, i mea foi a le matou aiga i Sapalii. Ia, na taunuu mai loa vili atu loa lea o Petonia ia Toleafoa talanoa VC. A talanoa mai Petonia ia maua, e le talanoa mai foi lele na o se leo. E manao lava le tamaloa e faasaga lelei mai ona foliga, ia faasaga atu foi ia ma fai tala ma toe. Ia, o le Aso Faraile la, ia na VC atu ai ia Petonia ia Toleafoa, lea ua ou taunuu mai i nei. Ia, e o Toleafoa ua lelei, e tatou te feiloai i ina i le Aso Toonai, leaga o lea ma te i Savaii, ia ae ma te o atu la i le, i le vaa o le 2 i le Aso Toonai, tuli atu le seina o le tatou lulu. Ia matou omai loa lea mai Savaii i le Aso Toonai. Ua ou lagonaina lava le, le, le vaivai, ona o au e, e, e ma'i ai i luga o le vasa. Na ou alu lava o le faataunuu o le sei o le lulu leaga ua ma o sao agai i o i Petesa. Ia ana faapea e afe mai le matou fale, ia se manu ou te le auai. Na ou alu atu lava o le nofoa muamua na ou tau ai na ou saofai ai loa i ina ma ou nofonofo ai lava se i tau faatea atu le vaivai. Ia o Toleafoa ia, ia malosi lava ia. O la la uta faapea au, ai ua feiloai ia Toleafoa ma, ma Peretania. Ou faapea, tuai foi na sau lau tama le aumai sau tupe. nofonofo lava ua petonia e faapena. Ke le tau alu e sue petonia, e sau lava petonia e sue mai au ma faafeiloai mai ia ma aumai foi sau seleni pe a pe a sau, aua o le faatele ai lea na sau o petonia a o lea lava ma te i nei, ma aumai muamua foi i le amataga o le tausaga, ia faapena lava ona feiloai. Ia ua uma nei la le seiga o le lulu, ia ua ou manao loa e omai i le fale. Ia na ma omai loa lea i le fale, ae ma te le i feiloai ia Petonia. Ia ua galo lava ia au ia Petonia, ona o lou vaivai. Ia, ae fai mai Toleafoa, na alu i lalo o le faleie faapea o la e i ai i lalo ia, ae e le i sau. Ia, molimau mai lea o le vaega foi masani i Petesa, e ma te tuua lava Petesa i le po o le Aso Toonai e le i taunuu mai lava Petonia. Ia, ae paga lea, maua le tala faanoanoa i le aoauli o le Aso Sa, ia faapea na Na fasi lava ia Petonia e tama toafa, ia o e ana ia le kalapu, ia o tala ia sa aumai, a o lo o feagai pea ma suesuega a leoleo lenei mataupu. Ia, na maua loa le faamatalaga ma aumai loa i le fale, ia vili atu loa lea o Polofesa Afualo, fai atu ia Toleafoa e vili Polofesa, ae aua ma te o, talitonu ua alu le po o mafatia Polofesa e tatau foi ona maua sana malologa e le se tagata malosi foi Polofesa. Ia vili Polofesa se i fia iloa po o le a mea ua tupu ia Petonia. Ia ona faamatala mai loa lea o Polofesa ai sa tafao Petonia i o i le faletalimalo foi lea po o le kalapu foi lea le Hideaway lea i o i le Taumeasina, i o la i Moataa. Ia ua fasi ai loa i ina ia Petonia ia e ana le fale, e ana le fale, ia faatasi ai ma sekulati toalua, ia toafa la latou ua latou faaoolima ia Petonia, ia o lea ua taofia uma i le, i le, i leoleo, i le, i le, ua taofia uma i le Ofisa o Leoleo, fai ai suesuega o i latou nei e toafa. Ia, ae o le faamatalaga atu na, ia, masalo e pei sa tā le ulu o Petonia i se, i se uamea po o se mea malo. O le faamatalaga na taumatemate a le afioga ia Professor Doctor Afualo, ia ua o latou lea na o i ai i na taimi, ia ua ma le mafai ona ma o, ia o lea toa maua le tala, ia o la ua ave ia i o le falemai i le aisa. Ia o le faamatalaga atu lena, ia, i nei vaitau, tou faafofoga mai i le alu o le fasioti tagata lea ua i ai i Samoa nei, ua le o toe malu foi nisi. Ia, ia te outou, ia, o e tagomia le ava malosi, fai ma le faaeteete. Leaga e i ai lava isi o la e o e tafafao fiafia, ia, ae i ai isi o lo o o lava e tafafao ma le taulamalama ma tulaga faapena. O mea foi e sili ai ona faanoanoa, ona o lea e faalogologo atu e aafia ai foi ma latou o e puipuia le saogalemu o tagata o le fale lea. Ia te au la ia, matua tumu lava le agaga i le faanoanoa. Sa tatau ia i latou o e puipuia ia le saogalemu o tagata, afai ua ova se tafao a Petonia, ia po o le a le tulaga ua i ai Petonia, ia e tatau ia i latou ona vaovao ma taumafai loa e aumai fafo ma tuliese loa ma le fale kalapu. Ae le o le faaoolima foi i ai o latou ia i lau faalogo atu faamatalaga a e sa molimauina ia lea ia lea ia lea faalavelave tupu faafuasei. Ia talosia ia i le alofa o le Atua ia Polofesa Afualo ia ma faletua ma le aiga alii, aemaise foi nai ou tuafafine, ia o e o lo o faafogafoga mamao mai, ia aemaise foi o aiga, ia o lea lava e ua fasi lava ia Petonia i luma ae o tou maota, ia ae tou te le o iloa le mea ua tupu. Faamafanafanaina i le Atua o tou finagalo faavauvau, ia maua foi le loto filemu, ia aua e te talitonu foi, ia ua vaovaogata foi le loto mataua ma le fia tauimasui. Ia talitonu a tatou tauimasui i lalolagi nei, i lalolagi nei, ia ae ua fai si faigata lea mo tatou ma ala o le Tulafono, ae a tatou tuuina atu i luma o le Atua e taui e le Atua, tatou fiafia faatasi ai lava lea, tali faaliali a le Atua e aumai. Foi sa ou taumafai e fai se faamafanafanaga ia Julie, ia, i lana ia foi ia tagi, a, tagi tui mai i le ala, ia ona e leai se manatu o se mea lea o le a tupu ia Peretania. O le aso lenei na tuu e toe foi ai Peretania i Kalifonia i Amerika i le mea o lo o alaala ma papaaao ai ma si ona faletua faaipoipo. Ia ae paga lea, ia tatou tatou te le iloa po o fea le finagalo o le Atua. Ae tatou te le i soifua mai i le lalolagi nei, ua uma ona i ai le mutaaga foi o lou soifua ma le umiumi o lou soifua ua aumai ai e le Atua tatou i lenei lalolagi. Ia tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, lo outou aiga alii, ia, i Moataa, ia, aemaise o le tagi mai ala, tafa e fia o lenei lalolagi. Ia, faamaise atu le Atua ia te outou uma, aemaise foi i latou sa faia lea galuega le alofa ma le le, ma le le migao i mo ou te matua ofo lava taita ia i se, i se, i se ita ina a tetele. Ia, ae pau o lea, o se tala e mafai ona, ona ta talitonu o lo o taumatemate mai paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, o se fautuaga foi mo outou a tou malaga mai Samoa nei, ia, tafao ma le faaeteete, tatou foi ia e tatou te le iloa lava mea o lo o i ai le faalavelave. Ia, ae o le tala atu lena. Toleafoa pe te fia saunoa i lea mataupu se i toe alu le isi mataupu. E lava inu, ia. Mafanafanaina foi e le Atua lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Atonu le aso ananafi, ia, sa ma tietie atu ai e toe totogi foi ma pasese ma te toe o foi i le vaiaso fou i Savaii. Ia, o nisi foi faamasinoga tau i le matou aiga. Ia, ma ma tietie atu ai o i le mea o lo o i ai le fale sa maliu ai ia Petonia. Ia, tau osooso mai foi nā lagona faakiapolo ma lagona ita o le Afioga i le Tapaau Faasisina, fai atu, e, vaai le leoleo la le ku mai o. Ia, o ai foi se a mafai ona taofiofi se loto tiga. Ia, faamafanafanaina i le Atua lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, pei foi lava ona ou taua i le taimi ua fano, tatou tuu i luma o le Atua. Manaia ia o le taui a le Atua i le tagata faapea. Ia, ae a tatou taui i tagata faapenei, ia e le gata i le tauvalea ai fua o tatou, ia e afaina ai foi tatou i ala o le Tulafono. Toleafoa, lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Malo, malo le saunoa Inu, te talitonu ia aua ne i avea ma mea tatou te faanoanoa ai, ae avea ma mea o se feau taua o lo o faapena ona lapataina ai pea i tatou, aemaise tatou ia mai fafo. Ia le tulaga ia ua faasolosolo ina faapena si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia lea tatou te pagatia ai nei i le aisa ma le ia ma le ava malosi, ia aemaise foi lava tulaga o le mo mea o sikaleki faasaina ai le marijuana. Ia o tatou iloa lelei le mea lea ua tupu nei, ua le tapasa lava ia le mafaufau o tagata, ua leaga ulu o tagata. Malie lava. Ia tatou ia mai fafo, ia aoga foi nei mea ua tupu, ia e le aoga mo, aoga mo tatou, o le aoga mo si ou uso ua tuua le Malo, e aoga foi mo tatou. Na o le Atua e iloa le taimi e ami ai le tagata. Na o le Atua foi e te feloai lava i lenei lalolagi, e te feloai lava ma ave lou pusa oti po o lou pusa maliu. Malie Po o fea e te alu i ai, pe te alu i le faaloloa, pe te malaga i luga o le taavale, pe te nofo i totonu o se falesa, po o fea lava, e i ai lava le maliu ma le oti i taimi uma lava. Ia, sa manatu maua se feiloaiga fiafia ma le, ia, ma le uso. Ia, e tala fiafia mai te au e i ai si ona uo epikopo i o i mea o lo o nofo ai ma lotu ai. E i ai si ona uo la te vaavaalua ma bishop, na le au po o le a le suafa o lona epikopo. Ia, e tala mai lava pe a mata talanoa. I isi taimi ou te maitauina te tei lava le te i ua vili mai o la e faigaluega. Ia, e lava tele le mamafataga talatalanoa ma finale ma lou uso. Ia e paga lea. Ia o e faigata ai ana fai se faamatalaga ia faapea leaga ua ua tupu soo i i foi i le kalapu lea po o le kalapu lea i le afioaga o Moataa e i ai le kalapu lea o le Hideaway. Ia e le mamao lava ma le taumeasina. Ia e oo ai i tamaiti o le matou nuu ua ua lavevea mai le kalapu lea. E tupu pea le manatu ma le fesili, po o le a le, po o le a le mea e fai e vaega ia o le Malo e taofia ai mea faapenei ai nuu. Ua a malosi mai le, le, e tatau ona taofia lenei kalapu. Ua tele foi nisi o le matou aiga ua lavevea mai le kalapu nei a le, a le fale o le, o le, o le, o le, o le uso. E toeitiiti lava fesagai ma le kalapu. E matautia nei mea ai nuu. E, e matautia mea faapenei, fasi lava i luma o lo latou fale, fasi e tagata ese. Le a le mea e tatau ona fai i ituaiga mea faapenei ai nuu? Tatau ona fai se faiga. Tatau ona liliu lenei kalapu o avea ma se, ma se isi mea, fai ma faleaiga e faasa ona toe inu ai ni, ni mea faapena. O i la lea ua tele e, e maua mai tala ai nuu pe fa ta, ia tagata na, na, na lavevea ai i. A o le mea lava e tasi. Ou te le iloa la po o fea o i ai le puipuiga o le Malo, o fea o i ai ia, le a mea lea e tupu mai i se kalapu ae tupu lava i i. Ona o le a? Ou te talitonu lava i nuu tele se mea o lo o, lea la ua fua mai mea ia e finau ai. Ou te iloa o le aisa ai nuu, ua tumu lava le aisa i mea la ua tupu nei. Ia, e o le, o le faigata o mea nei, e lui ai o tatou tagata. Aua e, ta te le iloa pe ta te toe foi i tua i nuu. Ta te le iloa pe toe faafoi i tua la ta olaga. Ta te le iloa pe la ta faamaumau atoa le taumafaiga ma le, ma le auala na ta sau ai aua le tautuaina le agaga o le Alii. O mea nei, o le matua faigata ai nuu. E a tatou vaavaai i le maliu o Iesu ai nuu, ia pena e taula mai ai ia faanoanoaga. I le maliu o Iesu ona o le tatou leaga, ia, talitonu ai nuu, avea le, avea le tuua le Malo po o le usua le fono le ia Petronia tulaga faaaloalo o le tatou atunuu. Ia o se feau taua tele mo tatou ia e tatou te omai mai fafo. A tatou omai nei i Samoa, ia ua ese a aso la, ese aso nei. Malie lava. O aso la e seasea tatou oo i ni mea faapenei, a o aso nei, ia o tatou vaai ai i le tele o mea o lo o tutupu, tele foi tagata ua maliliu, ua fiu e tasue po o ai na tupu ai le maliliu ai. Ia se feau taua ia mo tatou uma lava e mai atunuu i fafo. A tatou mai nei ou te iloa e malosi o le tino ma le tausolosolaga o le malosi, ia tatou faaeteete ua le, ua te talitonu ua le maua le tulaga sa tatou i ai i aso la. Ia po o le a lava se mea e tupu ia te oe, ia e te manua mikimiki lava, e te sau foi lava fai o tamai fasipovi i le fale ua, ua leaga foi ou lima i lena po. Ia a o aso nei, ia ua le toe faaaogaina ni lima, ua te iloa ua faaaoga i ni mea e ese mai ma tatou lima. Tatou i aso ia tatou misa, ia e fai lava i lo tatou lima le malosi, ia o le tulaga sa masani ai foi tatou. A o aso nei, ia ua le toe i ai la, ua i ai le aisa i totonu o Samoa, lea foi tatou faalogo i totonu o le Palemene, lea foi e talanoa ai le aisa e ave uma tagata e fina e sue po o ai la e, ia, ou te iloa foi lea pou, ia ou te iloa foi o se mea faapena. Ia o le taimi nei la, e le o maua se tala atoatoa ua i lima o leoleo, mea uma lava. E tatau ona faailoa atu i aiga, ia tatou onosai. Ia maua pea le loto onosai, aua a tatou o loa e tauimasui, ia pei ua tatou see ese ma le finagalo a le Atua. Ia tatou onosai, ta te le mafai foi ta ita isi taimi pe a ta mafaufau i ai, le lelei se moe, le lelei se manatu pei ua fasia le uso, ia la e le o i ai se mea o faia ia leai, ave le tatou faatuatuaga i le Alii, tatou tatalo mo le uso, ia faapena ona maua ia se nofoaga mau, ia o se tagata foi e mafana le mafutaga ma si ona toalua palagi, o Julie lea na taumafai atu ai ai nuu e avatu sina faamafanaga, Ia, ou te iloa e sau nei se faletua ua mafuta atu i ai ma matou tafafao, ma matou talanoa, ma matou faiaiga faatasi. Ia, pei o le tulaga lena Ainuu, o se lapataiga mo i tatou uma lava. Ia, ae o lo o faapena ona solosolo malie ia maua ma Ainuu i totonu o Samoa nei. Ia, o le tala atu lea tama ma tina, ia aua ne i avea ma mea tatou te faanoanoa ai, avea ma mea tatou te tapena ai, so o se taimi e valaau mai le Atua, o lo o tatou tapena. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Malo faafetai. Ia, ua sola nei la le mimita lea sa ma le malovale lea sa i ai i le po i le taeao le Aso Sa. Ia, a o la ua nofonofo nei i totonu o le, o le, o le falepuipui i le sela, ia, se i suesue ai gaioiga le maigao ma le matau'a sa faia i lea po faatinoina i lea alo o si o tatou atunuu i Samoa. Ia, o le tatou tala lona lua i mea o lo o tupu nei, ia, na sa outou silasila mai i le Aso Toonai, ia, i faamoemoe foi sa feagai ai si o matou aiga ae o Ainuu i Sapalii pei ona outou tagatagai ai tatou live, taumafai ai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Momoli atu ai foi le faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia mo le tuuina i luga o upega tafailagi o le faamoemoe o lenei foi aiga i Sapalii. Momoli ai le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le Sao ia Hivi Liuliu, ia tusa ai ma nei fuafuaga sa feagai ai, ia aemaise foi o paia maualuga o le matou aiga i ae o Ainuu, ia po o Ainuu foi i Sapalii. Ia, sa matou feiloai ai foi ma le afioga foi ia le susuga i ia Pali'i ma Sipa'u, ia, i lea foi aso, ia momoli ai foi le faafetai tele lau susuga Pali'i, ia, po o le foi sa avea ma Fofoga Fetalai o le tatou Maota i taimi ua tuanai. Faamalo foi faafetai lagolago i le faamoemoe sa feagai ai le aiga. Ia, sa feiloai lava i le agaga fiafia ma le loto fiafia, ia atoa ai foi ma le faamagalo foi e tusa foi ma ni lafoga foi ia sa faia lava i luga ia o le aiatatau, ia aua foi nei mea o tatou i ai i tatou i le galuega faasalalau, ia ae sa faia lava ia i luga i auala mama ma tulaga faapena o le o le tautino o mea moni ma le mea sao, ia ae peitai foi ia pei ua faaliliu foi e le tiapolo i ona uiga mamafa ma ona uiga leaga, ia lea ua pei tau fai ai se va latou, ia ae faafetai i le susuga ia Papalii Taeu Masipau. Taeu Masipau, ia, mo le feiloaiga fiafia ma le matagofie sa faia i lea aso, ia, taumafa lava lana ava ma faafetai ai foi ua feiloai fiafia ma Toleafoa ma lou tagata. Ia, viia le Atua, faamanuia tele le Atua i lau susuga Papalii Taeu Masipau, ia, toe fuatai foi se isi taeao fou mo lau susuga, ia, i le isi foi faiga palota o lo o lumanai, lea lava e tilotilo atu sulu o le tino, ia, o lo o manuia pea ma malosi lau susuga i le Papalii. Ia, ae matalanoa ma se tasi foi o a Toleafoa, matalanoa ma se tasi foi o alii o le matou aiga, ia o e lo o alaala ma papaaao foi i Sapalii, tautua le aiga i Sapalii faapea, Te silafia oe Ainuu, o Papalii Taeu Masipau, o se tagata lelei tele. O le matua lelei lava o lea toeaina i le matou mafutaga i inei i tatou afioaga. Ia ae ona ua pau lava ua matou faailoga fesili, pe aisea mea ua faapea ai i totonu o le Maota. A, ia ona ou tali, ia e ese lava mea faamaoka ia, ese ia, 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 ia tua ia. Ia, tou te faafofoga pea lava i, i e matutua o le Maota e faapea, ia e le mili faauu ia upu i totonu o le Maota. Ia ona o le naunautaiga lava, ia manuia ma lelei, ia maua foi se manuia mo si o tatou atunuu o Samoa. Faamanuia tele le Atua i lau susuga Papalii Taea Masepau, ia ma lou tulai mai ai foi i lenei vaitau. Toleafoa, o le a lau... Leai, le faaopoopo atu foi i le lagona le fiafia o taimi foi, aemaise lava ia taimi o finauga, ia e se tama foi le talitonu, ia e faatoa e vaai tino i ai, o tonu foi o fiafia le toeaina ina ua ma feiloai. Ia ua oo foi le isi tagata e ma te finau lava, ia aemaise foi mafaufauga, ia a lea foi ua Faaaliga o mafaufauga Toleafoa? Ia, e matalia foi o i lea e talanoa ai tagata mo mea kau polokiki. Ia, lea foi sa matalia foi e te alu loa i totonu o le maea. A, e ese lava lou valo atu i tua. A, te pau loa i totonu o le maea, ia na o oe lava ma le isi tagata. Ia, mea na na tupu i le finauga i le tele o taimi, ia, ua faafetai foi ua maua le avanoa e mafuta atu ai i lenei foi tama tautua i le tatou atunuu. Ia te silafia foi Toleafoa, e polokiki e faifai uma. Ia, a o aiga lava ia, e faavavau aiga Toleafoa. Ia, pe lea faatatau ia oe. O le fai, le faatatau ia oe, a o le uiga o le faamatalaga foi lena leaga e le gata foi la i le le susuga foi ia Papalii, po o Papaliitele Mataeu ma Sapau pei ona lausilafia ai lenei tamalii. Ia, a ua mafuta atu foi i se tasi foi o uso foi e nofo i Hawaii mai le tou aiga, le susuga ia Seiuli Kiri Fualau Toalasi. Ia, o se vaaiga sili ona taua, umi foi ma faasoa. O le toatele o tagata atamamai o le tou aiga i Nuu, le aiga lea o Sa Nuu, ia, e le gata i le atamamai, o le tele o tagata lelei. Ona vaai foi lea le tasi nei aiga e faamauina pei i tala faasolopito, i le tele o le aufaitofa, aemaise foi le tausiga i le afioga i le Sao ia Hivi, ia aemaise foi le susuga foi ia Ainuu Siaosi. O ia lea ia ma le susuga ia Salaa, le faatautaiga foi o le ia o tagata aoaoina, aemaise ai le susuga ia Salaa, o ia foi se malu o le Malo, lausilafia foi i lana tautua. Ia, ae vaai la i nuu le video lea, o i e te iloa ai, e avea ma faataitaiga i isi foi aiga, a, ma isi foi faiga o mea le faatulagaga mai o le aufaitofa a le tou aiga sa Ainuu, ia aemaise foi ia le tina foi ia Ainuu, mai le aiga lea o le itu, po o le itumalo. Tasi lena vaega na manaia tele Ainuu, ia ua le maua le igoa o le tina, pau o le mea i ai o ia o le suli mai a le itumalo, ia ma si ona alo foi mai Seiuli, ma si ona alo foi Ainuu mai o i Niu Sila. O lau lava matau Ainuu, amuia se aiga e toatele o le aufaitofa ma le auaosinasina, ia ma tagata e faapea foi le susuga Ainuu Paulo, ia o si au uo mai o i Ausetalia, ia o mafuta atu nei sa matou laiti i aso ia o matou tautua i le Ekalesia Katoliko i lalo o le Iupeli Sili, ia lea ua ma matua mai nei, ia ua avea ma tagata matua e maua ai foi lagona e fesoasoani ai foi le aumatua a le aiga. Pei o le tulaga lena ia, e faamanuia le Atua i le aiga Sa Ainuu, lau Afioga i le Sao, Hivi, ia faapea foi ia, ia aemaise foi le tina ia Ainuu, Fina lea Iva. Iva, ia ma nai ona alo, malo lava, ia aemaise foi ia Ivy, Ainuu, faapena foi ia le, ia le toatele ia o suli o le tou aiga i Nuu. Ioe, ia aemaise foi ia le au le itu lea Paniani, a, ia o lo o faia le latou family reunion i lenei taimi. Ia ae ia, talitonu foi ia sa i ai lava le agaga e fia auai, le aso ananafi ma lenei aso, ia ua matua leai lava se avanoa latou, ia tele o galuega e fia faatino, ia a o le i oo mai taimi e faatinoina ai galuega nei po o mea tau faamasinoga faaleaiga. Mo le te silafia oe Toleafoa, taimi uma lava ou te alu ai i le afioaga lea o Sapalii, tagi lava lou loto e te alofa e manatua ia lou grandfather, lou great grandfather Toleafoa. Ia, i te faalogologo foi i talaaga a si o matou foi itu, ia e le, e le lelei, ia ona o matou foi Toleafoa, ia e le toatele. Ia aua e pei e toalua lava ia fanau a toeaina, ia lea o Muaausa, ia fanau ai lea o Ipu, ia fanau ai ia Taileala. Ia e le toatele la le fanau a Ipu, na o le tasi lava lona atalii. Ia a o si vaega sia o a E toafa foi latou. Ia, e toafa latou. Le suli lea a Paniani, ia pei e toavalu, toatele tele. Ia, sau laia lea i agai i lalo i lou great grandfather Toleafoa, ia e tasi foi ia, ia toe sau agai i lalo i lana fanau, ia na o le toalua lava. Ia taumafai lava, ia e ui lava foi ina toagaogao ia matou ia itu e le toatele ni tagata, ae te viia lava le Atua, ia faafetai foi i nai o matou tuaa na matou tutupu mai ai i lea foi itu o le aiga i Sapalii, ia, i le latou foi ia tupuaga, ia, ma le latou soifua mai i le aiga Sa Malietoa Toleafoa. Ia, o le tala atu lena i le Aso Toonai. Ia, ona mao mai loa lea i le tatou lulu, tuli mai le tatou lulu, momoli atu ai le faamalo, ia, i le, i le, le uso ia Alisa Auga Faapae, ia, malo, ia, manumalo lana pepa. Pepa a Alisa Auga Faapae, ia, pepa a tatou ia e 60, ia, lea na faatau atu, lea na vavae atu ia tatou, ia, na faatau uma lava e Alisa ana pepa e 20. Ia, a o pepa la lea na avatu i luga ia tatou, ia, lea na manumalo mai ai ia, ia le mafutaga lea a Jacinta, ia, po o le HRPP supporters mai Melepone. Ia, e maua le, ia, le faailoga lea e $5,000. Ia, faamalo lava ia tatou, ia, $5,000 Ausetalia. Lea ua uma ona faaoo atu, i faaoo ia, ia Alofa ia, i le, ia Aliimalemanu lau, lau pepa, ia o le ticket, tusa o le ticket lea e, e, le numera lea, lea na manumalo o le 28139, ia e ave la agai ia Alofa Aliimalemanu, ia faamau ai ia lau pepa lena ua manumalo, ia ona aumai ai loa lea o lau, o lea ua ave i ai le tusi tupe a, pe o lea aumai i lau account? Lea ua ave i ai le pepa, lea ua aumai le afeina le, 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 le afeina le faasau ai lava ia te au te momoli aloaia atu ai i luga o le mea na Tusa sau o ai le le seleni. auala lava na sau ai lau seleni agai i Petesa, ia lea foi o le a toe aumai ai e Petesa lau seleni agai atu foi i le mea na aumai ai ia tou seleni. Faapena le faiga lava o tatou seleni na amata mai lava i le tatou lulu muamua e manumalo 15,000, ia na sau lava faapena, ia ma avatu i le na manumalo. Faapena foi le lulu lona lua lea na maua lea i le 5,000, faapena lava na fai, ia ma le lulu lona tolu lenei, lea foi ua tatou toe manumalo i le 5,000, ia faapena lava na tuu mai totonu o le tusitupe a Toleafoa, ia ma toe alu atu ai o tusitupe na aumai ai tupe i totonu ia Toleafoa. O le manaia o mea na, o le a lava lou lou le talitonu ma lou fai mai o ai e a ma a ma e le faamaoni e ai a ma ai a, ia ae a aumai loa lau le mea lea o le statement, ia po o faamaumauga faale faaletupe, ia ona iloa uma ai loa lea le alu o le tatou tupe, ia e momoli atu ai. Ou te ata la, tusa la o le pepa lea a lilo mai lava Fotuamanu ma Baby Fritton, ia na gata ai loa laia lea aua lea na faatau e laua le le 28121 seia oo i le 28130, sau loa le isi tusi fou, ia o le 28131 seia oo la i le 28 140, ia o le tusi la lena na faatau atoa foi e Alisa Auga Faapae, ia lea la na te manumalo ai i le numera lea o le 28139. Uiga la ina ua vave, vave tele oso mai o Fotumanu, ia ae, a, Leai. pe leai, po ua Tusa tuai. e na aumai loa ia tatou tusi, na ou tago loa laia lea fetuunai, mix, a, fetuunai Lea la ua tusi. maua atu. Ia, ave, ia, e aua ne i alu atu na o se numera se tasi. Ia, o le mea la ua tupu, ia lea ua ou avea nei le manumalo i o iā, iā Alisa, ia, a ua le ave i o iā, iā Lilo Fotuamanu, ia, ua iloa foi fai mai ia le tala foi lea, e le mua uma ni vaa, ia ae vaai outou mo le tou silafia, momoli atu lava le faamalo ma le faafetai, paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua o e sa faatau latou tusi, ae ua le maua se manumalo. Faapena foi i mafutaga uma lava o e lagolagoina le HRPP, i latou sa faatau latou tusi, ia, aemaise foi i latou e le i ai ni mafutaga ae na faatau lava latou tusi ona o le lagolago e le gata i Ausetalia, Niu Sila, Amerika ma Samoa nei. Momoli atu le faafetai tele ia te outou. i le tou lagolago e ala i le seleni. A na leai la tou lagolago, e le mafaia e le Afioga i le Taitai Sili, le Sui Taitai, le Failautusi, alii ma tamaitai faipule se mea, pe a na leai la tou lagolago i mea tau seleni. Faamanuia le Atua ia te outou, faagaogaoina o le tou tamaoaiga, ona o le tou mananao e finau le amiotonu. O le aso toona, o le weekend lenei, weekend lenei, e taunuu mai ai ia le tatou, ia le tatou KC, le tatou loia lava lea e masani ai ona sau e fai a tatou faamasinoga. O le aso weekend la nei e taunuu mai ai i Samoa nei. Ia ona o le aso Gafua ma le aso Lua, o aso na o le faamasinoga i le mataupu foi lea na ave e le HRPP ia le Malo lea e tulai mai nei, ona o le tulaga lea ua le faataitaifonoina ia alii ma tamaitai faipule e le HRPP. Tusa, ua le gata i le HRPP, ia a o latou foi le FAST. O lea la ua, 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 ua ave e le, e le, e le HRPP ia le tagi agai i le Malo ina ia faamanino mea ia, aua e tatau, o le, o le mau a le HRPP latou, Afioga i le Taitai ma latou uma, e tatau lava ona Taitaifono faipule uma. A i le loteina o mea nei o seleni, e tatau ona Taitaifono faipule uma. A i ai la se faipule ua le faamaoni, e le tatau, e tatau ona aveese lena faipule mai le tulaga faa-Taitaifono. O le, o le tatou mataupu la lena, lea ua uma la ona totogi le $50,000 Niu Sila i e deposit. It's not a, e le o le totogi atoa o le keisi, a o lea ua uma ona totogi e le tatou le $50,000 Niu Sila, aua la le malaga mai a le tatou KC lea, na te finauina le faamasinoga lea i le vaiaso fou, Aso Gafua ma le Aso Lua. Ia, o le tala lena e tau faamalamalama atu ai ia te outou le taua o le tou sao lea o le tatou faatauina o le tatou lulu, ia, aua le fesoasoani i mea nei. Ia, o le tala atu lena, ia manatua foi i lau tatalo, tama ma tina, o outou le aufaitatalo, ia, manatua i le tou tatalo lea foi faamasinoga taua, ina ia fesoasoani mai le Atua e fai le mea e sao e tatau ona fai. Taulia foi le tele o tatou faamasinoga ua uma ona finauina e le tatou KC lea, na o le manumalo, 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 manumalo. Ia, o le tulaga lena e faamalamalama atu ai ia te outou Toleafoa. Faafetai NU, lena ua matua atu se tasi o vaega taua pei ona saunoa NU, tusa foi ma tulaga le itu ou te fia pai ai NU, le tulaga lea ia le utiuti o le tatou seleni e totogi ai tatou loia. Tama ma tina, ia mo pea, o au lea ou te fesootai pea i totonu ma malamalama ai, tele tele le tou sao o lo o faapena ona tou agalelei. Ou te molimau atu e le taugofie ia totogi o loia, aemaise lava ia, ua manatua foi tagata HRPP ia na latou faifai latou tagi toe o toe ave i tua. Ia o le tasi lena vaega o lo o safa ai tatou i le taimi nei e totogi. Ia e le taugofie ia totogi o tatou loia. Ae le gata foi i lea tulaga, ia le tulaga foi lea e i ai, ia le seiina o le tatou lulu pei ona sei e le Afioga i le Taitai Sili ma le tatou vaega lea sa avatu i luga o le TV, ia sa fai lava i luga o le auala i le faamaoni ia o pepa ua uma ona faatau lea na fai ai. Ia e le pei o isi lulu foi nale lea tatou te vaai ai, ia tele ina toe nofo lava le manumalo i totonu i le tele o ekalesia, o tele o faalapotopotoga, nofo lava le lulu a le HRPP, ia o pepa lava ua uma ona faatau, lea sa tou vaai lava i le faafoeina ia maua ai le mea amiotonu, ia o le a lava se seleni e maua, ia e moni lava e utiuti le tatou seleni, ia ae o lo o faapena ona aoga, leaga e le taugofie tau o loia, saili ai foi le amiotonu o lo o tatou finau ai. Tasi lena vaega e momoli atu ai le faamalo, malo lava le tautua, malo le faamalolosi. Ia e le uma pea le tatou finauga, ia le mea sili o lea ma te nei i Samoa, ma te lotolotoi i tonu ma vaai ai, molimauina ia galuega o lo o faapena ona faatinoina. E finale i latou o lo o faafoeina ia sailiga seleni i totonu o Samoa, Afioga i le Taitaifono e Vaelua, ia aemaise foi le tatou Ofisa i totonu o Petesa, le tamaitai ia Aliimalemanu, ia faapea foi le susuga ia Atoa, ia ma le ma le tamaitai ia Ina, ia aemaise foi le tamaitai ia Leata o latou na o lo o galulue i aso uma, aso uma lava, ia le faamaopoopoina lava o mea, ia aua lava le taumafaiga o le tatou Vaega Faaupufai. Ia o le tala atu lea, faafetai Nu. Malo faafetai, o le mea sili lea ua toe faamanatu mai Toleafoa, seiina o le tatou lulu lea na tou vaai mai pe faafitu na sei isi numera foi ia e aumai, ia, mo le faamalamalamaina ia tatou, aemaise lava tatou ia mai fafo, leaga lea e silasila mamao mai, aemaise foi nisi o lo o silasila mamao mai i inei i Samoa nei. O tatou lulu, ia po o le faataitaiga, afai la na faatau, na amata ia tatou tickets, a, tatou pepa ia, pepa ia ia ua uma ona totogi, ia mataulia na le ave o le numera lea, tatou pepa la ia, afai la na amata le tusi, e amata i le numera lea mo se faataitaiga 1, 1, 2, 4, 1, 2, 4, ia seia oo i le, i le, i le, i le fia le numera maualuga, a, ia, po o le faataitaiga pe ia oo i luga i le 2, 0, 5, 3, 7, 1, 6, tulaga faapena. Afai la e sei le lulu ae sau le maa muamua ae uma ae ia le, ia le, ia le, ae maualalo ma numera sa faatauina, ia pe ua maualuga foi ma numera ua gata ai tatou faatau, e toe sei. O le tulaga lena sa i ai. A o le mea sili ma le taua faafetai, e le i faapena le faiga o le tatou lulu. Na lulu atu ia uma mai ia ua lalo ifo ia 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 le numera. Ia tusa la o lalo ifo e le i faataua, e le i lea, ae a luga ifo foi e le i oo i ai le tatou faatau. Ia lea na mafua ai na toe sei. Ae ana faapea la e le faamaoni, se manu e le toe seia, ia ae faapea mai ua o le mea lava lena ta te faalogo ai i ai. Ia, o lea ua, o lea ua alu, o lea ua taulia, o lea ua uma ona totogi, a o la e le i totogia. Pei o le mafuaaga lena tau faamalamalama ina ne i silasila mai faapea po o le a mea se i soo ai ma se i soo. O le tulaga lena, e uma mai le numera o maualalo, ia po ua uma le numera o maualuga e le i oo i ai le tatou faatau. Lua o le faamatalaga, o au ia, ou te talitonuina lava le, le, le mea lea o le, o le vili le bingo, a, vili i le maa bingo. Aua o nei mea o masini, matou i fafo, ou te faalogo ai i tala ia faapea, aua o mea la nei o masini, e amata mai loa lea i le, i le tiketi na faatau seia gata i le tiketi lea e gata ai. Ia sau loa lea o le tagata tuu i totonu numera ia. Ia, ou te faalogo lava la i fafo e vevesi. Vevesi ai i aemaise lava Sini Ausetalia aua leaga ou te nofo i Sini. Faapea, ua nofo pai ma seki le masini i le a. A, ia ona sau ai loa lea o le manumalo lea, e lai lava na manumalo pai ma manumalo lafai, manumalo lafai, i le manumalo lapoa. O le mea la lena e manaia ai lava ia te au ia le vili, a, vili, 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 o le maa e muamua pau mai fafo, ia o le maa lena. Ia o le tala atu lena e tau faamalamalama atili Toleafoa, lea la faaiu tatou. I, lea ua, lea ou te mafaufau le mea na tupu i le masini lea, lea fai tatou mea i fafo. A. Ia, ou te le iloaina la faiga o kamaga. Te le iloaina la faiga o mea lea manaia foi e mo le eseesega. Ia, mai loa lea le vaega ia lea, amatalia la o au la ou te MC fina le le faafoeina le. Ia o faalogo lava la, ia le vaega ia i le masini. Ia, e sau loa le isi au uoga ma te faigaluega, musumusu mai te au, ia auala e masani ai na malo isi aulotu a, i malo le isi alii na i isi aulotu na, e fai lava ma e ofo tagata, le tele o tagata e faatau pepa, ae malo lava pepa i le tagata lea. Malie la. Ia, ona fai atu lea, o le a le mea e fai? Fai mai, ia, e mea lea o le masini, e kemi le, e kemi le, le vili ai le masini, a. E kemi la faapea, faataitaiga ia, pe tasi minute e vili ai le masini, ia ona uma loa lea ia lea ka, taofi, ia o le maa la e sau i le tasi minute, ia o le a, a, mea la faapena. O le aga loa lau ulu a faapea, ea, ea, o le a, o le a le, fai mai ia, ia ta te le iloa ai nu pe sao na mea. Ia sau loa ia si ou failautusi, fai atu, sau, ae alu e vili le masini, ia sili atu ma le minute e tasi. A, alu pea le masini se i oo lava ina, La la ua, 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 o le mea la i, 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 i lau vaai atu, ia ua uma uma ia minute, 2 minute, a, lona uiga, o lea la faatoa alu le mea aua e le iloa po o le a le minute lea o le a tafe le masini. Ia, sau loa lea o le maa, sau le malo, malo le tagata ese, a. Le malo le aukeni ia, a. Alu alu fai atu, aua ne i tuua se minute, alu lava le mea seiloga malie lou loto, ia faatoa, ia tape, ia, fai atu, malo le isi tagata mai fafo, a. O le mea la e tupu ai nu, e uma lelei ia, e leai lava ma se isi leai lava ma se isi o le aualii ia e sekia masini. Na laki se maa, a, na laki se, se malo le, ia na ou nofo lea mafaufau, sole, o tagata li matua faaletonuga. Ia na la lea ua, a nei la tatou, e le faaaoga la ni masini faapena e, ae faaaoga le bingo, a, e vaai atu tatou la e vili. A pei e manaia lena, a misi lou avanoa, ia la e te iloa la e le i maua lava le prize, ia maua mai loa, ia lea la, ia faamalulu atu e le maua uma ni, le mua uma ni vaa. Tasi le tatou pepa o le Maota o Samoa, e faatauina mai lalo i Wellington, lalo i Melbourne, ia faafetai i lau Afioga i le Peresetene Aoga Faapae, faamanuia le Atua ia toe maua nisi tou malosi tele, a o matou, matou te faatalitali pei o le upu lea fai mai nu, e le mua pea ni vaa. Ke loa Toleafoa. Ia, e i ai la le, le, le tauaso. Ah. Tauaso la, e fai le la faigauō ma le, faa, ma le tamaloa faatauoloa a le latou nuu. Ia, taimi uma lava la e sau ai le tauaso lea e faatau i le faleoloa o le tamaloa Samoa lea, oi le tamaloa lea faatauoloa lea i o i le latou afioaga, ia, e latalata mai loa le tauaso aua o la e kākā lava le faapea loa lea o le tala a le tauaso, titili-titi. Ia, na iloa foi la ia lea e le faatauoloa tamaloa lea, o lana kene tauaso lea ua sau, a. Ia, laa mai foi ma le tamaloa faatauoloa e fai le ori ma le tauaso, ia ma fai le faatau o le tauaso. Ia, a o le faletua la o le faatauoloa, e lelei tele lana fau meafale. A. Ia, oo loa i le isi aso, toe sau foi lea o le tauaso lenei e, a, e faatau, e sau foi e feiloai ma lana tama faatauoloa. E sau la le tauaso, o la e, e kamuka lava le nofoa a le loomatua. A. Ia, fai atu loa lea o le loomatua i le, i le, i le, i si ana toalua faatauoloa, Aua e te saofai i le nofoa lea se i ou alu e aumai, aumai le laupapa e, e a foi, e, e, e taofi ai, a, faama, e taofi ai. Ia, faana, ia, tuku lava lea o le toeaina ma, ma tilotilo i gaioiga a lona toalua lea e fai, ae kamukaga o le la nofoa. Ae kii lava le toeaina faalogo atu, titili-titi, a, ia, aua e, ae faapena mai loa le tauaso, ia kali atu foi lea o le, o le, o le, o le, o le, o le faatauoloa tamaloa, titili-titi, a, e, e, e titili maualuga mai, ae titili maualalo atu le faatauoloa tamaloa. Ia, titili-titi mai loa lea o le tauaso o le a o le a oo mai a, ma saofai ifo ua galo la i le faatauoloa, e le le i taofia le nofoa, a, lea e tau aumai ia le laupapa e saofai atu loa ma le tamaloa, ia ae pau loa i lalo ma le tamaloa i le nofoa, e tai pei o lou pau lena e pau pau loa i lalo ma le tamaloa ma le nofoa. Ia, e sau la ma le loomatua ua, ua, ua sau ma le, ma le, ma le laau malosi e, laupapa malosi e, e taofi ai le nofoa. Ia, ua malepe atu la nofoa i ua, ke iloa, ka lava e le loomatua lana toeaina i le, i le laau malosi na ma faoa atu ai a la ua, ua, ua vaai mai ia le kala a le kawa, titili-titi, faalogo atu loa, pao atu ai i lalo le toeaina i le ka a le loomatua, fai mai, Titili-titi. Ua kiga tele le papa atu o le toeaina. Ua le lelei ai lana tali atu i lana tauaso. Fai mai le tala a le tauaso, Oi oi, a le titili a taua po o sakia ea. O le a la le mea e le ta la le toalua o le toeaina le ulu o le tauaso. O le tatou polokalame lena mo lenei taeao Samoa. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua, fuafuaga fai, tiute ma faiva o lenei aso. Ia faamamalu aao agalelei o le Atua ma puipui mai faalavelave ono tupu faafuasei aemaise le faigamalaga a le maliu ma le oti, aemaise foi le tapuaiga a matua matua i maota ma laoa, ia aemaise foi o talotaloga a auauna a le Atua i so o se fata tapuai. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao. A i ai foi se gagana ua le tautamalii Samoa i lau faafofogaaga, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. A i ai se se mea ua aoga mo oe, ia ave lea ma viiga o le Atua, ae faasoifua ia Samoa. E o te le fatufua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alalaga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala Pelei oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali ou puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga, Ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solououa. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP. ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le. taua le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua o le a upega na e te tau ai o le taua le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua o le a upega na e te tau ai o le taua le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua o le a upega na e te tau ai o le taua.